família boot, Sebastião alias Kuelak, ho hanoin rasik, ho planu rasik, ho orsamentu rasik, hahú horiseik, dia 27, no ohin, dia 28 de julho, tinan 2022, hahú lori halo konstrusaun foun ba otél ou lojamento ida iha área suku Riheu, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera. Planu lori halo lojamento ou otél ne'ebé oras daudaun ne'e fó naran otél ou lojamento Loelak. Objetivu halo fatin ida-ne'e prepara ba futuru hodi atende vizitante sira, liuliu turista sira, mai husi rai-liur, no mós iha rai-laran. Karik balun mai vizita munisípiu Ermera, sei liu mai hamahan an iha fatin ne'ebé oras daudaun hahú konstrusaun. Fatin ida-ne'e la dook husi kapitál Gleno, mais ou menus husi fatin ne'e ba to'o kapitál Gleno, lori la'o ain durante 5 minutos, ou ita bele dehan katak metru 500 husi fatin ne'e ba to'o iha kapitál Ermera Gleno. Husi fatin ida-ne'e, ida ne'ebé oras daudaun halo dokumentasaun kompleta ba konstrusaun ida-ne'e, ha'u Carlito Soares alias Saragato.